Hanya berselang 1 jam setelah mencuri burung warga, seorang pria diciduk polisi saat sedang melombakan burung curiannya. Pelaku ditangkap di kontes burung yang hanya berjarak 1 kilometer dari lokasi pencurian. Pria ini hanya bisa pasrah saat polisi memintanya menurunkan burung lovebird yang tengah dilombakannya. Ia tidak menyangka polisi bisa menemukannya dengan cepat saat berusaha menghasilkan uang dari burung 250 juta rupiah yang baru saja dicurinya. Kejadian bermula saat pelaku membobol rumah kosong di kawasan BK Tonik, Cibenying Kidul, Bandung, Rabu petang. Dalam peristiwa ini, pelaku seorang diri memasuki rumah yang tengah kosong. Meski sempat menguras hampir semua barang berharga, aksinya diketahui pemilik rumah yang pulang saat ia hendak meninggalkan lokasi. Ia akhirnya berhasil kabur membawa burung lovebird setelah mengelabuhi sang pemilik rumah. Kejadiannya sih setelah saya pulang dari menjemput anak sekolah, tiba-tiba pintu gerbang tempat saya kebongkar. Saya curiga nih ada apa. Tiba-tiba saya masuk ke dalam, tiba-tiba ada orang yang lagi bawa TV sambil bawa burung, tempat burung. Saya suruh berhenti. Setelah diperiksa tim Inafis Polrestabes Bandung serta Satreserse Polsek Cibenying Kidul 1 jam setelah peristiwa pencurian, petugas menemukan motor pelaku di lokasi kontes burung kicau 1 km dari tempat pencurian. Selain kehilangan kesempatan untuk memenangkan kontes, pelaku akan dijerat dengan pasal 363 KUHP tentang pencurian dan pemberatan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara. Freddy Bangun, Jawa Barat.